Omukoro ogu gurundaine abeebembezi baingi kandi aba berundaine n'ekigyendererwa ky'okurundaana sente z'okwombeka embuga nkuru za tauni kanso ya Bugango omuri Bukanga Isingiro. Amaizi mugaine, amashomero tugaherize, amarwariro mugaine, ambyurensi ziriho, nyowe Honourable Kangoye nabareetera miriyoni itaano cash. Kyandeeta aha n'okubombekyera. Niinyija kubaha miriyoni ibiri. Omuntu nkarwamiramu nka minisita orikuruga Isingiro aha kwombeka ekizimbe kyanyu ekyo ninza kubateeraho miriyoni itaano. Kandi nagambire na Honourable Kangwagye ngu aha Rwakabiri aije agire ki? Azakiire. Mpora orye akajamba ako nikaija kuhitsya owa mwine buro. Abandi baazaho baarya, baaheza baagyenda. Hati we omukwe yaahigahiga, yaarya akaro hamwe n'ebihimba ebyo. Mbwenu naabareetera akajamba k'emitwaro 50, nikaija kubahitsya aha buro. N'emitwaro ikaana hanu habwa kiro kinu, njakugaruka ekiro ekindi. Bugango ekatunga tauni kanso omu mwaka gw'enkumi ibiri 17, kwonka sente ezi disiturikiti yaabahaire kwombeka tauni kanso zikaba zitarikumara kandi batwire nibakorera omu mbeera egumire kwonka hati baine amatsiko okutunga embuga za tauni kanso egi. Bugango Town Council tukatunga Town Council 2017, twagitunga tutaine itaka. Itwe nk'abantu twayekwata twafundraizingira eitaka eryo tukwatiirweho meeya waitu owaatuguriire eitaka. Abany'ishengyero kuruga omu bicweka bitari bimwe na bimwe beeteeraniire aha mukoro ogu okuha omuganda kandi ekibiina kya PLU kyonka kibahaire miriyoni 50 kwonka sente zoona ezirundaine nizirenga omuri miriyoni igana. Miriyoni ataano ahabw'okuba twaba twaguza ente miriyoni ikumi, twagura ente miriyoni mukaaga, twarikugaitaho n'ezi naku twaba nitwera, itwe miriyoni ataano nigaba gahika. Niinyenda kubasiima munonga mwebare munonga abatukwatsa ahabw'okuba obwire nibuhika enyonyi egonga akati kaayo kandi naanye mbe omunyabukanga. Gashakwa Ruth Nuwamanya.